Halaso abang pu la chiklo jonni angbong nelitum la nangtum pinpo lo nangpi pen sai ingdeng keklem an akam nelitum ako kangpu asai angdeng ke nelitum klemji. Halaso rat angno si nelitum a-scheme mesen ma meme ma, laso asai mesen tovar, tovar nangtum nangjipo, tovar nangpilo. Tovar keklem mesen ma heno ma. Lapen anparta me, dak open stage nangpo Langerdang along. Langerdang along open stage scheme me ma heno ma, lahai asai angdeng nelitum official ingpuponji. Halata nangtum rat kedo-an aphan nelitum teramji, hangji, lapen rat athengno si nelitum ingpuponji don marli atum. Don marli atum. Lason jongsi ilitum klemlo pulote, Karbi Anglong isi kachingthur asai angdeng ilitum klemji. Ilitum border issue ta do, ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen klemlo pulote border ilitum chunvekji. Lapen anparta me ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen ilitum song chipupet pen, dhorom chipupet pen pen jongsi ajil dingklui pen kachesong Article 244A hemprek ta me ilitum ning isipet pen, ingsingdipet pen, chingki chethan pen, Bharat swadhin kaperong ason ingsamjin pen ilitum non violence pen, violence pen kali, ilitum je ilitum ingsamjin pen Mahatma Gandhi Bharat swadhin kaperong ason ilitum hile kaman pen kali, kache-boycott pen kali, ilitum hem rit kachepi pen kali, 1986 amumer ason ilitum hemprek kehang amen pen ilitum donrap chethan longle, chevang longle pen chenglok, kache-boycott pen chenglok, hem rit kachepi asai angdeng ilitum klemkledet pensi ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen eklai vet jongsi dolo pulote ilitum ajil dingklui pen kachesong hemprek ta longvekji pusi nangtum aphan neli pachini don nanglitum. Seta hemprek kehang nangne ke nalo. Government si nangpiji. Sorkar si nangklempiji. Lasi hemprek pelongji pulote, ba ilitum jara asai angdeng nangklem pichunji pulote ilitum government kedo party alongsi ilitum cherap chetodun nangji. Alanglitum alongsi chingki chethan nangji. Pini hemprek nangpiji pulote Lok Sabha, Rajya Sabha, ilitum hadak ilitum chedam, hadak chedon nangji. Hadak Lok Sabha along ke ilitum MP Amarsing Tisso kehai dolo. Hadak pass pen aphi Rajya Sabha ta ilitum chebe pass nangji. Hadak two-third majority do nangji. Ladak si ilitum hemprek ta longji. Lasi ilitum hemprek pelong nangji pulote ilitum kether pen kali, kache-boycott pen kali. Ilitum lason asai angdeng pen ke ilitum chun-un-e, ilitum theklonglo. 1986 amumer ahut 100 hours ilitum bon korlo. 200 hours ilitum bon korlo. Ilitum railway কেৰা, তাত বছৰৰ মানে মাত্ৰ 3-4 মান্থছে লাইট, কাৰেণ্টটো থাকে বুলি কৈছে। গতিকে আপুনি ইয়াত SDO ক'ব লাগে, ইঞ্জিনিয়াৰৰ, PGCL-ত যে ডেইলি যাতে কাৰেণ্টটো পায়, পাব্লিকে এটা পাব্লিক ইণ্টাৰেকশ্যন হৈ আছে মোৰ। গতিকে আপুনি একদম আজি ইমিডিয়েট কৈ দিব যে 100 উমচেৰা। Chinthong constituency along Langerdang kapathu aklam along nelitum kevang abang ke je rat atum pen kachingki chethan kachimung. Lapen dak chethan chimung pen dak kopi asai angdeng ma keklem ponji. Laso aphansi nelitum rat pura uta dengponlo, dengpondet pen lahai a-scheme kapachunji aphan, lahai asai angdeng kapachunji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kevang. Lapen ke dak ke officials kevang, dak District Commissioner ta do, Superintendent of Police ta do, DC, SP pen chenglok, Principal Secretary pen chenglok, Secretary officers ke dak, an tame nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council abitung si vanlo, lasi laso isi isi pen Socheng constituency along kopi pi asai angdeng ma kenangsot, kenangsot amukha nangpachunji aphansi nelitum dak tuli dak. Sir, Hamren along la 100 bedded hospital man. 100 bedded kali, 150 bedded. Laso abang ke nelitum prapjin mengpupo, nangtum chinilo akam ketang-erlo, lasi pini ta neli langlo, lasi prapjin mengpu aphansi nelitum. Sir, Hamren la DTO office abang menti si pajak. DTO office abang ke ladak abang ke non state government chingki nang, lasi prapjin meng kipu je pon boi. Main abang. Lapen Hamren a-town along abang ke, ladak abang ke a-ward tin tame, akedo-an arong tame, dak mesen atovar, Kewar block atovar pen chenglok, black topping atovar, lahai tame ningkan isi angbong kapetang aji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen bor-i pon. Hamren Block Secretariat along kenangsot ahut hala receive longledet. Dak kelongle an ahormu dam nelitum kopi pima lahai ahormu dam kechunji aphansi nelitum bor-i ponlo. Lapen ke dak ketana Secretariat mo bi ponji aphansi nelitum non state government pen funding aphan kehang mo, lo mesen Secretariat kebi ponji. Jate Diphu Secretariat ason dak ta jate mini Secretariat kebi ponji aphansi nelitum bor-i pon. Sala border issue aputhak alam na. Jal Jeevan Mission ke mo heta nangtum arjulonglo, la ketangte Jal Jeevan Mission a-scheme an ke kapektangji aphansi nelitum hukum pilo lapen Pravin me kapektangji aphansi keklem ponji nang. Sir, la PGR VGR along kachesong hori sai aphuthak nangli mention. Lake nangtum ta chinilo ke sub judice dobom, sub judice dobom ahut ke lake un-e. Lake Parliament along ta chethan longle, Assembly ta chethan longle. Lake court si lang PIL case pidet. Nangtum ta chinilo. Phirkluk adon ri dak border along nangli ahin pen pine pu-i pu. Dak abang ke non isi isi pen tovar pen ke men ke la border area na tovar non nangbom non nangtum theklonglo. Khanduli an hadak Langvoku an atovar tame dak Langhemphi atovar an tame dak tiar ponbomlo. Lasi mo tovar mesen pulote dak kedam kevang atovar avar sayong si mesen pulote kachingthur asai angdeng tame isi isi keklem ponji aphansi bor-i pon. Choro, sir.